Assalamualaikum, mak, di awa kato, salam ka ganti siriah jo pinang, ibaraikkan rokok nan saguluang. Pangarang bungo baso basi, mak, pambukak lah rundiang karang banyak. Rila jo maaf pamanuah. Cupak panuah gantang balanjuang, mak, jatuah ka alam tigo luak, sukatan urang Minangkabau. Jo salam, mak, sambah kami anjuang, rila jo maaf kami pintak, ukua jo jangko kok talampau. Condong nan cando ka bingkudu, mak, batang sitawa disusuni. Tolonglah kami ko dek pangulu, mak, barang kok gawa tolong ampuni. Kalilawa di Pulau Rimbang, mak, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa kami tolong ditimbang, mak, kok doso ampun nan labiah. Tu sanak pandanga kasadolahnyo. Di ari sahari nangko ko, mak, antah ko ari ko nan elok, atau kutiko ko nan baiak, sadang ombak taduah angin salasai. Indak tadanga lapianyo ombak, mak. Batanang-tanang dunsanak duduak, mak. Batanang pulo mandangakan kami nak bulai jo karajo. Paubek ati nan sadang mamang, mak. Paumbuak hati nan sadang rusuah. Mako kami hidangkan, kami katangahkan saluang klasik, kami khususkan untuak dunsanak sudaro kami nan jauah di rantau ataupun nan di kampuang halaman. Malenggang babuah tangan, bajalan babuah pati. Mako tarimolah kini ko juadah kami ko, dunsanak. Tarimolah juadah kami ko dek dunsanak nan basamo, untuak parintang hati nan rusuah, paumbuak hati nan sadang mamang. Lagu ko khusus untuak Pak Zul nan barado di Palu. Salamaik sore, Pak Zul nan barado di Palu, dan juo kapado dunsanak-dunsanak ambo nan ado di Jakarta, nan barado di Lampuang, yaitu Ikek Medan, Ikek Lampuang, Ikek Jakarta, yaitu pokoknya Ikek di seluruh Indonesia, Ikek di Pekanbaru, Ikek Kota Padang. Ambo Chandra Rajo Intan, nan ka basaluang, dan juo sabagai jurumudi atau tukang oyak, atau zaman kini disabuik urang MC. Sedangkan ambo juo sabagai pedendang. Sedangkan kini ko, nan ka mahibur dunsanak adolah Ida Malayu, asa nan dari Kota Solok. Baiklah, dunsanak pandanga kasadolahnyo, salam kapado Uni Noni nan barado di Jakarta, Uni Putri Minang, Uni Nur Pialis, dan juo kapado uni ambo, uni kanduang Netri Amri Tanjung nan barado di Pakanbaru, kakanda ambo Zelpi Rajo Pitunang nan barado di Sitiwang Damasraya. Kapado dunsanak ambo Mayunir Sutan Bagindo nan barado di Puruih, dunsanak-dunsanak ambo nan barado di Danau Maninjau, nan barado di pasisia selatan, salamaik sore sadolahnyo, semoga kito sehat selalu, mandapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Allahumma amin. Baiklah, dunsanak pandanga kasadolahnyo, duduak siang kito ka babeh ari, duduak malam kito ka babeh minyak. Batanang-tanang dunsanak duduak, nak kami cubo mandendangkan lagu, yaitu lagu Salawaik Dulang. Batanang Pak Zul nan di Palu, pintak buliah kandak balaku. Tapi bakecek urang ko, satinggi-tinggi tabangnyo bangau, kumbalinyo ka kubangan juo. Walaupun sanang Pak Zul di rantau, ranah Minang kanalah juo. Tapi bakecek urang juo, Pak Zul, kok lai sanang Pak Zul di rantau urang, kana juolah ranah bundo. Sebab sajauah-jauah kito marantau, mungkin kito ka pulang juo ka kampuang halaman. Carilah pitih, carilah ilmu, carilah baka, kito bangun kampuang jo nagari. Marilah samo kito dangakan. Diagiah lagu salawaik dulang, den ai surang, oi panyanyinyo, oi nu pacu palu, taka basanang. Kami diak kini, oi kana juo sansai badan den, karam den dinyo, karam den juo lai marindukan. Ai ati kusuik, pikiran bimbang, musim pabilo lai ka baiaknyo, oi ka basuo, ati lah gadang. Kalau manjauah, kuruih jadinyo, sansai badan den, karam den dinyo, litak tulang den, lah ko Pak Zul, oi. Rotan di rimbo alah den jalin, ai ka pangabek cando pagaran, ai ka basuo, raso ndak mungkin, yo santun sajo kami sampaikan, sansai den dinyo, karam den dinyo, kuruihlah kami, Pak Zul tadanga. Ai nan ka rimbo, den ai ka rimbo, duduak di batang, den ai bamanuang, musim pabilo dapek basuo, kakak Pak Zul ko sayang tatuntuang, sansai den dinyo, karam den dinyo, litak tulang den, lah ko Pak Zul, oi. Ai nan dek kanduang, balilah padi, balilah padi, lah kasadonyo, koyo lai ibo, Pak Zul jo kami, tamui kami di ari rayo, sansai den dinyo, karam den dinyo, itu nan labiah lah den risaukan. Mudiak ku lari, oi nan salapan, singgah manyaso dek ka jarami, ai tujuah ari lapa ndak makan, sobok jo Pak Zul kanyang sakali, itu nan labiah lah den pasankan. Onde Pak Zul oi, capeklah pulang. Basuo kito di udaro, bagurau kito di udaro. Salam-salam kapado dunsanak kito nan jauah di rantau urang, nan di Jakarta, nan di Banduang, nan di Lampuang, juo nan di Palembang, nan di Padang, dan barado di Danau Maninjau, nan juo barado di Pasisia Selatan. Moga sehat salalu, sehat badan, murah rasaki. Bakecek urang dunsanak, bakecek urang tuo-tuo kito, ka lubuak antaran dama, Mak, ka sumua jenjeng lah parian. Bacarai banyak kini ko nan takana, batamu indak takatokan. Dunsanak pandanga kasadoalahnyo, rancak ranahnyo Banda Guntuang, dalam nagari Balai Belo. Sadang bansaik takana kampuang dunsanak, jatuah badarai aia mato. Dunsanak nan sanang di rantau urang, kok lai balabiah rasaki, kirim-kirim juolah kapado dunsanak nan di kampuang, atau kirim-kirim juo ka kampuang halaman untuak mambangun koto jo nagari. Lagu ko khusus untuak Pak Zul Palu, nan barado di Sulawesi, nan barado di Palu, kapado dunsanak atau penggemar saluang rabab pitunang. Kalau ado nan ka bakandak seperti Pak Zul ko, diimbaukan namonyo di ujuang pantun, bakandaklah buliah bakandak. Pitak akan kami palakukan, kandak akan buliah. Buek di kolom komentar dunsanak. Tonton video kami, pasanlah lagu apo nan taraso. Kini kito danga baliak lagu Salawaik Dulang. Ai nan ka jadi ka Bukittinggi, bialah denai dah ka Padang Panjang, buliahlah awak dah naiak oto dah, buliahlah awak, oi, naiak oto. Manjadi kayu lah tinggi Pak Zul kini, buliah na denai manjadi alang. Di sinan awak Pak Zul ai batamunyo, di sinan awak Pak Zul kini batamunyo. Sadang pangapan, oh, ari kini, mangkonyo bintang taijo-ijo, pangakan baa, oh, badan kami. Mangkonyo darah tasirok-sirok, sansai den dinyo Pak Zul kini ko kini, ka karam juo kami tangguangkan. Lai den indang lah kanduang pokan, oi nan dek padi Pak Zul tabantak juo, lai diilang, oh, dilupokan. Namun Pak Zul ko tabayang juo, sansai den dinyo karan badan den. Oi, angan-angan ka Pak Zul juo. Oi, nan mangabuik ujan di rimbo, pandam baja indak baturi. Alah barabuik Pak Zul sayang jo ibo, badan batamu, oh, balun buliah, karam den dinyo, sansai den dinyo, litak tulang den ko, onde Pak Zul, oi. Dek balam indak lah talayokan, dek alang indak lah tatabangkan, lah ado nan jauah mah di Piaman ko, ka sansai juo lah ko badan den. Malam nan indak lah talalokan, siang nan indak yo tasanangkan, oi, angan-angan ka Pak Zul juo, antah ka baa lah ko jadinyo. Pak Zul atau dunsanak nan barado di rantau urang, sialah ko urang nan ka pagai mambawok sakam jo tanguli? Siapolah kini ko urang nan ka pandai maubek rindu di dalam ati, batua ni? Iyolah. Rindu nak kama dikadukan, Iyo. Ka dunsanak juo kami sarahkan. Mangadu kito kapado Nan Kuaso, sehat badan, murah rasaki, batamu juo kito di hari rayo, di ari baiak, bulan di ateh, di sinan niaik disampaikan. Nah, baitu ni? Iyolah. Mande, mande. Kini ko sirah jo ameh, kayo bungkuak kumparan banang. Kok bansaik, usahlah cameh. Kok karam biduak, samo kito baranang. Nah, itu. Iyo. Bagurau kito di udaro, bagurau kito di dalam pantun. Manyabuik namo dunsanak di ujuang pantun, buliah ma-request lagu, sabuiklah lagu nan taraso, request atau tulis di kolom komentar Saluang Rabab Pitunang. Ambo Chandra Rajo Intan dan Ida Malayu. Ambo sabagai pasaluang adolah Chandra Rajo Intan, kini ko mampalakukan kandak dunsanak kito Pak Zul nan dari Palu, yaitu mamintak lagu Salawaik Dulang. Itu tadanga dunsanak, iko lagunyo Salawaik Dulang, khusus untuak dunsanak kito nan jauah di rantau, atau apak ambo Pak Zul Palu. Mandapek salam dari Ida Malayu, dan juo mandapek salam dari Mesra Canik, Lis, dan Yel Malai, dan juo mandapek salam dari dunsanak-dunsanak nan ado di Ranah Minang. Diagiah kandak lai Pak Zul Palu, ikolah lagu Salawaik Dulang. Ai nan dek ati lai katuju, tapi Pak Zul ko di rantau urang, sansai den dinyo, karam den dinyo, pabilo niaik ka basampaikan. Ai nan den gulai si ikan patin, ai nan den gulai jo lado Cino, ai ka banikah raso ndak mungkin. Mancaliak sajo lai kalabiahnyo, sansai den dinyo, karam den dinyo, baa nan jadi onde Pazul oi. Alah den guntiang candonyo kain, ai nan den karek lah ka buang limo, bia kito indak mungkin rindu taragak jo ape sajo, sansai den dinyo, karam den dinyo, litak tulang den lai kok tuan oi. Main-main den ka Karolin, ari nan alah yo sanjo pulo, rahasianyo kini lahia jo batin, antah Pazul ko indak picayo, iko nan labiah nan den risaukan, rasonyo sayang ditulak juo. Di ateh meja talatak sakin, ai ka pambalah yo lado mudo, nan dek Pazul bamain-main, ai nan dek kami atai niayonyo, oi nan dek Pazul bamain-main, ai nan dek kami mandandam pulo. Lah sanang ati dunsanak kini pintak buliah, kandak lah balaku. Kok lai kini dunsanak barasaki, kana juolah kami nan di kampuang ko. Bakecek urang dunsanak, sanang juolah hati dunsanak ambo nan jauah di rantau. Pak Zul Palu, sehat badan, murah rasaki. Ambo Chandra Rajo Intan lah mampalakukan kandak Pak Zul, yaitu lagu Salawaik Dulang, Salawaik Dulang, Salawaik Dulang. Ikolah lagunyo, Salawaik Dulang. Jadi jan lupo Pak Zul, ikolah ka putiah hati dapek diliek, putiah kapeh dapek kito liek, putiah hati ado kaadaannyo. Ikolah ka tandonyo cinto ka kampuang jo halaman. Baliau nan Pak Zul ko ndak lupo dengan lagu-lagu Minang, yaitu lagu saluang. Iya. Baliau sanang bana, baliau ko adalah penggemar kito grup Saluang Rabab Pitunang. Moga-moga grup Saluang Rabab Pitunang ko bisa batambah besar andaknyo. Nan niaik di ati kami adolah ingin mempersatukan seniman saluang dan rabab seluruh Sumatera Barat. Sebab kami kini ko lah ado himpunan rabab pesisir selatan se-Sumatera Barat yang tergabung dengan saluang dan rabab. Nah, jadi dunsanak pandanga kasadolahnyo, mako tontonlah channel kami, Saluang Rabab Pitunang. Di siko bakumpua para seniman rabab pesisir selatan dan saluang darek. Kami dari grup Saluang Rabab Pitunang dunsanak. Ambo Chandra Rajo Intan. Kok ado salah jo jangganyo, atau khilaf jo khilapatnyo, tasingguang dunsanak dek ka naiak, tadigui dunsanak dek ka turun, kok ado cakah jo kaik atau luak jo lambangnyo, nan malatakkan walak indak pado tampeknyo, bari maaf kami dek dunsanak. Bakecek urang, luko dibilah nampak kasannyo. Kasannyo. Tapi luko di lidah indak bakasan, tapi guriannyo manusuak jantuang dunsanak, ka mano ubek ka dicari. Mako, baulang-ulang ambo Chandra Rajo Intan maminta maaf kapado dunsanak, kilaf jo kilapat, tasingguang dunsanak dek ka naiak, tadiguih dunsanak dek ka turun. Kapado dunsanak kami maminta maaf, kapado Allah kami minta ampun. Ambo Chandra Rajo Intan dan Ida Malayu, kami dari grup Saluang Rabab Pitunang. Semoga grup Saluang Rabab Pitunang jaya selalu, mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.